Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj muaj caij muaj nyoog rov qab npaj ib zaj ntawm no kuj tsis ntev ntev tsis luv luv, es coj tuaj tham rau peb mloog ua kev lom zem mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tig lub caij lub nyoog los mus koom nrog rau kuv thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus thiab. Es txawm yog tham tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem mus xwb. Mas zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tau tshwm sim muaj tiag tiag nyob rau thaj tsam xyoo 1990, 91 ntawd xwb. Ces txawm muaj ib khub niam txiv nkawd twb sib yuav los tau ze li 10 tawm lub xyoo lawm, tab sis nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Nkawd yeej tau mus fiv tshuaj rau ub rau no muaj li plaub tsib zaug lawm, los nkawd yeej tsis muaj me nyuam li thiab. Twb ua rau nkawd tag kev cia siab lawm. Txog thaum kawg ces nkawd twb tu siab nrho hais tias ntshe nkawd yeej yuav tsis nrog luag muaj ib tug me nyuam li. Ces puam chawj es nkawd lam nyob nkawd li ntawd mus, saib thaum twg nkawd ho muaj los nkawd mam li yuav xwb. Nkawd ob leeg txawm tu tu siab thiab nkawd txawm sib sib tham li no tseg. Ces txhua txhua hnub tsis hais thaum nkawd yuav mus ua liaj ua teb lossis thaum nkawd yuav mus ib txoj kev twg, ces nkawd yeej sib tham seev yees txog txoj kev ntshaw me tub me nyuam xwb. Nkawd mus pom luag tej me nyuam ntxim ntxim hlub nyob ntawm tej ces nkawd yeej mus muab tsawm kiag coj los puag, coj los hnia thiab coj los tawb ua si txaus, ces nkawd mam li muab cev rov qab mus rau tus leej niam lawm xwb. Ua rau tej neeg ib ncig ntawd saib saib nkawd, lawv kuj hlub hlub nkawd thiab. Ces lawv thiaj li hais rau nkawd hais tias, neb twb sib yuav los tau ntev ntev lawm, es neb twb mus nrhiav tshuaj ob peb qho chaw los yeej kho tsis tau, tsis muaj me nyuam li. Ces seb neb puas lam sim mus yuav ib tug me nyuam daum puag nram zos Nplog coj los tu, es kom nws ho coj koob hmoov thiab coj plig tub plig kiv los roos neb, seb yav tom ntej no neb puas yuav nrog luag muaj me tub me nyuam xwb. Lawv sawv daws txawm hais zom zaws li no. Ces thaum ntawd txawm muaj ib tug niam tais, nws ho nyob nws ib lub zos tuaj, nws tsuas yog tuaj saib ib tug ntxhais tus vauv nyob rau hauv lawv lub zos hauv xwb. Ces nws thiaj li hais rau ob tug niam txiv uas tsis muaj me nyuam ntawd hais tias, yog neb xav mus yuav me nyuam coj los tu tiag no los kuv kuj paub ob niam txiv Nplog txom txom nyem nyob puag nram peb zos nrad. Nkawd muaj ib tug ntxhais yug tau ib tug me nyuam hluas nraug thiab, tab sis lawv txom txom nyem tsis paub tu li. Es cia kuv mam li mus nug saib lawv puas kam lawv tus me nyuam rau neb yuav coj los tu ua neb me nyuam. Thaum tus niam tais ntawd hais li no ces kuj ua rau ob tug niam txiv uas tsis muaj me nyuam no nkawd kuj txaus siab heev. Ces nkawd thiaj li hais rau tus niam tais ntawd hais tias, yog li no koj sim qhia saib nws nyob qhov twg es thov koj coj wb mus saib puas tau. Nkawd txawm nug li no, ces tau ib hnub tom qab ntawd tus niam tais no thiaj li coj ob niam txiv no nkawd mus rau puag nram tus niam tais no lub zos. Ces thiaj li coj nkawd mus saib ob tug niam txiv Nplog uas nkawd muaj ib tug ntxhais yug tau ib tug me nyuam hluas nraug, tab sis tus me nyuam twb yuav muaj 2 hlis, thiab tus me nyuam los kuj yog ib tug me nyuam ntxhais xwb. Ces tus me nyuam ntxhais no los kuj yog ib tug me nyuam dub dub heev. Thaum nkawd mus pom dheev ces tus leej niam twb tsis tshua nyiam, tus leej niam twb tsis tshua xav yuav. Tab sis tus leej txiv nyiam nyiam, ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, koj niam, wb twb tsis muaj ib tug me nyuam li ces, ces wb yuav nws coj mus ua wb tus me nyuam, seb nws txoj hmoo puas yuav los roos wb, es seb tom ntej no wb puas yuav nrog luag muaj me tub me nyuam xwb. Ua rau tus niam xav xav ib pliag, ces tus niam txawm teb hais tias, ua li mas, yog li ces yuav los yuav. Thaum no nkawd thiaj li tau ua tib zoo mus thov ob tug niam txiv Nplog ntawd, thiab ua tib zoo hais tus me ntxhais ntawd, ces thiaj li yuav nkawd tus me nyuam coj los tu ua nkawd me nyuam lawm. Nkawd kuj muab nws coj los hu plig ua nkawd me nyuam thiab nkawd muab tis npe hu ua Nkauj Huab no. Ces nkawd twb coj nws los tu tau 3 lub xyoo tom qab ntawd, ces tus me nyuam ntxhais twb loj loj twb txawj txawj hais lus Hmoob lawm, thiab nws twb paub paub tab kawg li lawm. Tiam sis nws dub dub tawv ces nws tawm mus ua si txog qhov twg, luag tej me nyuam zej zog pheej muab nws hu ua Maum Dub no xwb. Thaum tus me ntxhais Nkauj Huab ntawd nws tseem ib nyuag yau zog, mas zoo nkaus li nws kuj ib nyuag dawb zog thiab, tiam sis thaum nws loj zus, ces zoo nkaus li nws haj yam dub zus lawm xwb. Thaum no txawm ua rau tus leej niam saib saib ua cas tus me nyuam no cia li tsis ntxim hlub li lawm. Tiam sis thaum tus ntxhais Nkauj Huab no muaj li 4 xyoos xwb, ces tus leej niam txawm cia li pib muaj me nyuam hauv plab lawm tiag. Thaum no mas haj yam ua rau nkawd ob niam txiv zoo siab heev. Ces tau cuaj lub hlis tom qab ntawd nkawd kuj yug tau tus me nyuam los, ua ciav txawm yog ib tug me tub dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub tag zog li. Ces ua cas txij kiag thaum ntawd los tus leej niam cia li tsis tshua xav hlub tus ntxhais Nkauj Huab no li lawm. Thaum nkawd tus me tub muaj li 1 xyoos kiag xwb, ces tus me ntxhais twb ho muaj 6 xyoo lawm thiab. Ces tej me nyuam zej zog los pheej muab nws hu ua Maum Dub no tas li xwb. Ho tus leej niam los cia li tsis xav hlub tus me ntxhais Nkauj Huab, ces nws yeej niaj hnub cem thiab xwb. Mas nyob li ntawm peb Hmoob txoj kev ua neej, tsis hais yav thaum ub lossis niaj hnub tam sim no, nyob li tus ntxhais, ces yog tus niam ua tus cob tus qhia, es kom nws thiaj li paub tab, kom nws thiaj li txawj ua noj ua haus, tsam lwm hnub nws ho yuav mus ua luag nyab ces thiaj li tsis txaj muag. Ho nyob li ntawm cov tub ces thaum nws loj zuj zus tuaj nws tseg tau leej niam lub mis lawm, nws tsis tshua nco leej niam lawm. Ces thaum ntawd tus leej txiv mam li pib ua tus cob tus qhia es kom nws paub tab paub cai, thiaj li tsheej ib tug txiv neej yawg. Ces thaum ntawd tus leej niam no nws yeej niaj hnub muab tus ntxhais Nkauj Huab no cem cem thiab muab ntaus ntaus tas zog los tus leej txiv pheej tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog tus leej niam muab cem thiab ntaus qhia mus rau qhov zoo xwb. Muaj ntau zaus ces tus leej niam niaj hnub muab tus ntxhais ntaus los tus leej txiv yeej tsis paub txog teeb meem dab tsi li. Tos nws paub thiab tos nws pom ces tus leej niam twb muab tus ntxhais ntaus ntaus quaj quaj tu siab tas zog lawm xwb. Tus leej txiv thiaj li nug tus leej niam hais tias yog ua li cas es koj pheej yuav muab tus ntxhais ntaus tas li xwb? Tus leej niam tsuas teb hais rau tus txiv hais tias, koj tus ntxhais uas koj hlub hlub no ces twb yog tsis mloog lus, es kuv thiaj li qhuab qhia kom nws paub kev cai xwb. Zoo nkaus li tus leej txiv hais ntau los nkawd haj yam muaj teeb meem muaj lus ntau xwb, ces tus leej txiv cia li tsis paub yuav ua li cas. Muaj ib hnub ces tus leej txiv txawm mus ua teb lawm, tshuav tus ntxhais nyob hauv tsev pab tus leej niam zov tus me tub. Ces thaum twb yuav tsaus ntuj ntawd tus leej niam txawm npaj yuav ua hmo noj, thiaj li hais kom tus me ntxhais los pab ev tus me tub mus ua si. Ces tus me ntxhais txawm muab tus me tub ev mus nyob rau puag tom ntug zos es nyob tos tus leej txiv yuav los tom teb los. Tiam sis ho muaj ib yim Hmoob nyob rau puag tom ntug zos tod, mas lawv muaj ib tug aub kuas tom neeg heev li. Yog cov laus mus no ces kuj tsis luaj twg, tiam sis yog me nyuam yaus mus xwb ces tus aub ntawd yeej khiav tuaj caum tuaj tom li. Thaum ntawd kuj tsis paub hais tias xyov tus me ntxhais ntawd nws paub los tsis paub, ntshe nws tsis nco qab lawm. Ces nws txawm ev tus me tub taug kev tuaj mus nyob rau puag tom ntug zos tod tos tus leej txiv los. Thaum tus ntxhais Nkauj Huab ev tus me tub tuaj ze zog rau ntawm yim Hmoob uas muaj tus aub ntawd, ces tus aub twb tsem rua dab tsi thiab yeej khiav tuaj caum lawm. Tiam sis yim Hmoob ntawd ho nthe nrov nrov ces tus aub thiaj li lem rov qab. Tab sis thaum no tus ntxhais twb ntshai heev, ces nws thiaj li tig hlo khiav rov qab los mus tsev no, tab sis nws ho ntog rau hauv av, ces thiaj li txhauj tus me tub ntawd lub pob hauv caug, ua rau tus me tub mas twb quaj tsis tawm suab tag nrho. Ib nyuag pliag ntawd mam li hnov tus tub lub suab quaj tawm nto plaws. Ces tus ntxhais Nkauj Huab mam li ev tus tub nkawd khiav khiav rov qab los txog tsev. Thaum tus leej niam hnov tus tub lub suab quaj nrov nrov xwb ces nws twb mus npaj tau ib tug qws nyob ntawm qhov rooj tos lawm. Tib pliag ntawd tus ntxhais txawm khiav khiav los txog ntua tsev, twb tsis tau txo tus me tub, ua cas tus leej niam lub khauj tsiav txawm sib nrov nrawj saum nws lub taub hau lawm, ua rau tus ntxhais lub kua muag tawm plaws. Tus leej niam cia li muab tus tub txo kiag tau. Nws muab tus tub tso zaum kiag rau hauv av xwb, ces nws txawm tig rov qab mus ntshiab nkaus tau tus qws yuav muab tus ntxhais ntawd ntaus dua. Thaum no tus ntxhais Nkauj Huab kuj tau ntshai heev, ces nws thiaj li tig hlo khiav ceev tas zog ua ntsej muag tuag tag, vim nws yeej ntshai hais tias zaum no ces niam yeej yuav muab nws ntaus kom tuag li. Nws tau quaj thiab tau thov heev, nws ib ke khiav ho ib ke tig rov qab mus saib tom qab seb puas pom tus leej niam caum tuaj ntxiv lawm. Ua ciav txawm pom dheev tus leej txiv tab tom los txog ntua. Tus leej txiv thiaj li tau los cheem hais tias, yog ua li cas tus me ntxhais yuav ntshai thiab yuav ua ntsej muag poob plig tag li no? Thaum no ces nkawd ob niam txiv cia li muaj lus sib cav sib ceg loj heev, yeej tsis qab siab noj hmo li lawm. Hmo ntawd thaum lawv mus pw ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, koj niam, wb twb tsis muaj ib tug me nyuam li, es koj tsis txhob muab tus me ntxhais ntaus ntaus lawm na. Txawm yuav zoo thiab phem los yog wb me tub me nyuam, wb twb tu loj hlob li no lawm, es yuav tsum hlub hlub nws thiab, nws twb loj loj, nws twb pab tau wb lawm. Thaum no tus niam npau npau taws ces tus niam yeej tsis hais lus zoo li. Ces nws txawm hais rau tus txiv hais tias, koj txiv, tsuas yog hais tias thaum ntawd koj ntshaw ntshaw me nyuam es koj cia li mus yuav koj coj los tu lawm xwb. Tiag tiag mas thaum ntawd kuv yeej tsis xav yuav nws li na. Tsuas yog kuv lam yuav yoog koj es kom koj tsis txhob mus yuav niam yau xwb. Thaum nkawd sib sib ceg li no, ces tus ntxhais twb hnov tag lawm. Nws yeej tu siab heev, nws mam li xav hais tias ua cas nws tej nqaij tawv ho tsis dawb li luag tej me nyuam Hmoob sawv daws, thiab qhov uas luag pheej ntxub ntxub nws, luag pheej hu nws tsis muaj npe li, ntshe nws twb tsis yog niam yug tiag tiag, es niam thiaj li tsis hlub nws. Thaum nws xav li no, ces nws txawm quaj twj ywm, vim hais tias thaum ntawd ces nws twb paub paub tab, nws twb txawj txawj xav, thiab nws twb txawj txawj tu siab lawm. Ces lawv twb ho nyob nyob los mus tau ob peb lub xyoos tom qab, thaum ntawd ces tus ntxhais twb loj me ntsis lawm. Muaj ib hnub ces tus leej txiv txawm tsis tshua xis neej, ces nws txawm pw rau hauv txaj, thiaj li hais kom tus me ntxhais mus ua ib qho mov kua dis los rau tus leej txiv noj. Ho tus niam ces nws tseem mus nrhiav tshuaj rau puag nram lawv ib tug pog lawm. Thaum tus me ntxhais ua tau kua dis siav ces nws thiaj li nqa ib qho los rau tus leej txiv noj. Nws thiaj li nug tus leej txiv hais tias, txiv, ua li kuv puas yog niam neb yug? Ua cas zoo nkaus li niam tsis hlub kuv, es niam niaj hnub cem kuv tas li xwb? Kuv mus ua si txog qhov twg los sawv daws tsis nyiam kuv li. Lawv pheej cem kuv hais tias kuv tsis yog neb yug, es yog neb yuav kuv coj los tu xwb. Kuv yeej pom tau hais tias kuv tsis zoo li luag tej me nyuam sawv daws, thiab kuv tsis zoo li neb, kuv dub dub. Es yog hais tias kuv tseem muaj niam muaj txiv yug kuv nyob qhov twg, thov neb coj kuv rov qab, kuv xav mus cuag kuv niam yug kuv saib nws zoo li cas. Thaum nws hais li no ces nws quaj quaj, kuj ua rau tus leej txiv hlub nws heev. Tus leej txiv yeej paub hais tias tus leej niam tau cem thiab tau ntaus nws heev li. Ces tus leej txiv thiaj li nug hais tias, Me ntxhais, yog leej twg qhia koj hais tej lus ko? Koj yeej yog koj niam wb yug tiag tiag. Ntshe yog luag tsis nyiam koj es luag txhob txwm dag koj, txhob txwm rau tswv yim rau koj xwb. Thaum nkawd tseem sib sib tham li no, ces tus leej niam twb rov qab los txog nraum zoov, nws twb los hnov nkawd sib tham lawm. Tus leej niam thiaj li ua suab heev hlo, nws yws yws sab nraum zoov los ces nws txawm los cem hais tias, Seb leej twg yog tus qhia koj ces tus ntawd yog koj niam ntag los mas, koj cia li sau nra mus nrog lawv nyob, wb yeej tsis yuav koj lawm. Thaum tus leej niam cem cem li no, ces thaum ntawd tus tub yeej nyob ntawm ib sab, nws twb loj loj, nws twb paub paub tab lawm, nws yeej mloog mloog lawv sib sib ceg, tiam sis nws tsis paub yuav nrog lawv hais dab tsi. Thaum ntawd tus leej niam yeej tau cem tus ntxhais sab heev thiab nws yeej cem tib co lus phem phem xwb. Tus leej txiv sab sab nkees nkees, ces nws twb tsis muaj zog cheem tus leej niam li. Nws tsuas tsa ncauj cem cem thiab cheem kom tus leej niam cia li tsum es kaw qhov ncauj xwb. Dhau li ntawd los tau li ib ob lub nyuag hli tom qab ntawd, ces ua cas nkawd tus me tub txawm cia li mob mob pw nrom ncees, ho zoo nkaus li nws ib pas cia li tsis cuag ib pas lawm. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li tau zov zov txog ib tag hmo. Thaum yuav kaj ntug ntawd xwb ces tus tub txawm tuag lawm. Thaum no nkawd tsuas muaj tib tug tub ntawd xwb, ces nkawd haj yam quaj los quaj, hlub los hlub tsis txawj tag. Thaum lawv muab nkawd tus me tub kwv coj mus faus twb tsis tau puv peb tag kis, ces tus leej niam nco dhau hwv lawm. Nws txawm sawv ntxov ntxov xa ib qho tshais mus rau tus tub noj puag tim ntxa. Thaum nws mus txog ces nws yeej mus quaj mus hlub thiab mus nyiav tas zog. Nws yeej niaj tag kis sawv ntxov ntxov xa tshais mus rau tus tub noj, tau li 11 tag kis sawv ntxov ntawd. Ces tag kis sawv ntxov thib 12 ntawd, nkawd ob niam txiv txawm ua ke xa tshais mus rau tus tub noj tim ntxa. Thaum nkawd mus yuav luag txog xwb, ua cas txawm pom dheev tus tub zaum saum lub ntxa thiab tig nws lub nraub qaum tuaj xwb. Tus niam saib zoj ua cas kuv tus me tub twb tuag tau kaum tawm hnub no lawm, es nws tseem sawv los zaum tib tug zoo li ntawd thiab. Thaum no tus niam ntshai ceev ceev ces nws txawm tig hlo khiav rov qab los. Nws thiaj li los hais yau yau rau tus txiv hais tias, Koj txiv, wb cia li rov qab mus tsev xwb. Tus txiv tsis nkag siab ces nws txawm hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, es wb twb tsis tau nqa tshais mus rau me tub noj ne. Tus niam mam li qhia hais tias, Koj txiv, koj sim saib tom lub niag ntxa tod seb. Tus leej txiv mam li tsa muag mus saib no, ua cas wb tus me tub cia li sawv los zaum tib tug ne zoo li ntawd tom lub ntxa tod. Thaum no ces tus leej niam twb so kiag kua muag yeej tsis quaj ib suab li. Ces nkawd ob leeg cia li tig hlo ua ruam sib sib maj mam ua twj ywm taug kev rov qab los mus tsev. Hmo ntawd kiag xwb ces tus tub txawm los ua npau suav rau tus leej niam hais tias, Niam thiab txiv, thaum ub kuv yog ib tug me nyuam ntsuag es kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg hlub kuv li, es kuv ntshaw ntshaw ib leej niam ib leej txiv txoj kev hlub. Kuv paub hais tias neb ntshaw ntshaw me nyuam heev, es kuv thiaj li los thawj rau neb es kom kuv tau neb txoj kev hlub no. Tab sis zoo nkaus li kuv ho los ua tau tsis ncaj ncees rau Nkauj Huab lawm, zoo nkaus li kuv los txeeb txoj kev hlub ntawm Nkauj Huab lawm. Kuv niaj hnub pom Nkauj Huab ua lub neej txom txom nyem thiab tu siab heev li. Kuv saib ntxim li neb yuav tsis hlub Nkauj Huab lawm, ces cia kuv rov qab mus nrhiav dua niam dua txiv tshiab, es cia Nkauj Huab nrog neb nyob lawm xwb, neb thiaj li yuav hlub nws. Kuv los zaum no ces yog kuv xav los qhia rau neb paub, es kom neb tsis txhob niaj hnub tuaj quaj quaj tuaj saib kuv lawm. Nyob nyob yog zoo caij zoo nyoog es neb mam li tuaj saib kuv xwb, es thov kom neb hlub hlub Nkauj Huab nawb. Tus tub hais li no tag nrho xwb ces nws txawm cia li ploj ntshis lawm. Thaum tus leej niam tsim dheev los, nws mam li xav xav, ces nws mam li ua kua muag ntws si. Ces txij thaum ntawd los tus leej niam thiaj li rov qab los hlub hlub Nkauj Huab. Thiab tom qab no ces Nkauj Huab twb ho loj tiav niam, ces nws thiaj li mus yuav ib tug txiv nplog lawm, vim nws paub hais tias nws tsis yog Hmoob thiab nws tsis zoo nkauj, ntshe yuav tsis muaj ib tug txiv Hmoob kam yuav nws, ces nws thiaj li ua ib siab mus yuav tus txiv nplog lawm. Tom qab no los ob tug niam txiv no nkawd kuj tsis muaj me nyuam li thiab, nkawd kuj tseem nyob laus laus. Tej zaum tam sim no nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 xyoo tej ntawd lawm. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg tsoom nkauj muam sawv daws, zaj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Txawm yog tham tau zoo li cas los peb mloog ua kev kawm ua kev paub, Es thov kom peb txawj sib hlub. Qee leej qee tus nej ho muaj lub neej zoo li no los thov kom hlub tej me nyuam uas nej tau coj los tu ua nej me nyuam thiab. Kawg no thov kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo, es kom lub weekend no sawv daws tsuas mus txoj kev deb, mus qhov twg, mus ua num, mus saib kwv tij neej tsa, los kom mus kaj mus zoo, mus dawb mus huv, mus kom txog chaw rov qab los txog vaj txog tsev, ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj. Nyob zoo nej sawv daws.